kali ya, Bang ya. Oke, ayo. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ada 10.000, Bang. 10.016. Ya, sebelumnya kami ucapkan selamat malam kepada semuanya. Ya, pada cacingnya Babe, semua Para yang tamu ada di undangan sini, semuanya. Cici-cici. Cocok-cocok. Bang, kita lagi di acara apaan ini, Bang? Acara langkah bersama cegah DBD. Kan ada jargonnya, Bang. Apa tuh? 3M plus, apaan tuh? Apa aja coba? Menguras, menutup, mendaur ulang. Plusnya tau nggak? Kaosnya apa? Plusnya itu vaksin, Bang. Jadi vaksin tuh bukan cuma corona doang, Bang, ini vaksin. Ada vaksin apa tuh namanya? DBD juga divaksin, Bang. Wih, biar terhindar dari DBD, demam berdarah. Nyamuk. Oh iya juga. Iya. Pakai autan sering-sering ya. Softel. Kita nyanyiin aja kali ya, Bang, ya. Apa tuh? Karena temanya DBD kita karena hujan-hujan nih, Bang. Benar, hujan-hujan Kalau biasanya. hujan-hujan banyak nyamuk. Kita nyanyiin aja lagu Hujan Gerimis. Oke. Eh, hujan gerimis aja dan hiasini. Aku menangis aja. Apa tuh, Bang? Yang pergi jangan dipikirin. Eh, hujan gerimis aja. Ikan lele ada kumisnya. Eh, jangan menangis aja. Kalau boleh cari gantinya. Mengapa hujan gerimis aja? Jangan nangis aja. Bulan Syawal mau dikawini. Dikawinin. Iya, Bang, mau nggak dikawinin, Bang? Jangan dipikirin. Oke deh, Bang. Eh, hujan gerimis aja. Ikan lele ada kumisnya. Jangan menangis aja. Kalau boleh cari gantinya. Mengapa hujan gerimis aja? Pergi berlayar ke tanjung Cina. Eh, jangan adek menangis aja. Eh, kalau emang jodoh gak kemana, jalan kemana tuh? Jauh banget. Jangan lupa membeli payah. Kalau niat mencari jodoh. Cari yang hitam seperti saya. Oh gitu, cari yang hitam kayak apa? Mau dikawini. Eh, adek jangan menangis aja. Berlayar ke Tanjung Cina. Eh, abang jangan menangis saja. Kalau emang jodoh gak kemana. Jalan-jalan kemana dong? Jangan lupa memberi payah. Kalau niat mencari. Kabur. Hah? Takut kita. Oh, jangan-jangan kita kuman kali ini ya. Bukannya kuman, nyamuk, pohon. Ini pada pengki. Bukannya kuman, nyamuk. Lu mau ngeliat nyamuk segede gabah. Dia takut kita gigit. Ngacong banget. Makan. Eh, ini orang banyak amat ini. Iya, Nggak lihat tuh. Iya, masih banyak orang ya. Iya. Macam-macam stand pada kumpul semua. Iya, di sini mah banyak orang bentuknya macam-macam. Ini lagi ya ini mencegah DBD. Iya. Sekarang Oh. ada vaksinnya juga ya? Hah? Ada vaksinnya. So tau lu, so tau lu. Lah, kagak ada yang pengen jadi sakit DBD. Ini tahu nggak penyebab DBD apa? Apa? Panjangan DBD tahu nggak lu? DBD apaan? Lah itu panjangannya Dikin Don Bosco. Itu mah nama lu. Hah? Bukan itu. Lah ono tulisannya Dikin ada depannya D. Itu namanya demam berdarah. Kok tahu lu darahnya dari mana ya? Lu badan lu ada darahnya nggak? Hah? Badan lu ada darahnya nggak? Gua masih turunan biru-biru. Buset, darahnya biru. Orang darahnya merah semua. Gua masih turunan darah biru. Eh, lu kali ini jorok banget sih lu. Ini dah kalau pokoknya kalau pengen sehat jaga 3M. Oh, apaan tuh? Makan, mandi, minum. Ada lagi PA. Itu dong, biar sehat nih. Menguras, menutup, mendaur ulang. Wah, so tau lu. Nah, lu baca apa? Baca. Lu tadi kan udah dibilangin. Apa yang ditutup? No, bak-bak sampah, banyak airnya. Oh, jadi jaga kebersihan. Lah iya, dikuras semua. Emak gua kayak pinter juga ya. Ah, gua mah biar begini juga sekolah dulu lah. Emang gua tua, baik. Mukanya kayak blekok pinter. Ah, ngatain lagi lu, sombong banget sih lu. Mak, nih kalau nih, Anak gua kayak gini. Saya Amit amit. Saya tadi habis beginian juga apa yang itu Apaan? enam. Repik apa namanya? Roh. Aerobik. Asal tahu, asal tahu. Dikasih tahu. Asal begini cingkrang, asal begini Nah, cingkrang. itu namanya sehat. Kehebatannya kru pada kesempatan event kali ini nih, nggak ada yang di tengah. Nggak ada yang di tengah apa ini? Pinggir semua takutnya panggung rubuh, kru pegangin. Yang naik semua kagak banyak. Mana yang Strukturnya doang. Mana yang cowok ngigelnya kenceng banget. Itu mah cowok dua alam. Hah? So tau lu? Biasanya cowok dua alam yang begitu. Jangan sakit dulu, makanya divaksin dulu. Divaksin. Vaksin. Lah saya udah divaksin kok. Vaksin yang di jus. Oh suntik. Iya, So disuntik. tau. Nah, biar kagak sakit. Lah saya kemarin disuntik, tanggal meriang disuntik. Oh, disuntik baik. Wah, saya nyuntik mulu, bini saya tuh bunting lagi loh. Lah. Lu mah lain lu mah. Saya nyuntik juga. Eh, nggak boleh porno. Nah, Mak, yang disuntik divaksin biar kita sehat. Iya, biar sehat, makanya jangan sampai sakit. Jaga kesehatan. Iya. Terus kalau udah divaksin, tapi udah tua begini masih divaksin boleh, Mak? Lah, nggak tua nggak muda divaksin mah biar kagak sakit. Ya boleh. Nggak boleh. Nah, Nenek-nenek juga no, yang gede, no, yang gede. No. Yang gede. Yang gede, dia mah kagak boleh pakai suntikan dia mah. Lu jadi pakai apaan? Wah, elah pakai bor. Lu masa mentang-mentang gede badannya dibuat. Ya sama. Orang mah disuntik. Hah? Pakai jarum suntik. Dia melengkung mah kalau sama dia mah. Mana suntikan sama gue sama dia ini. Apa? Satu tim. Badannya gede-gede ya? Eh, badan gede belum tentu sehat. Hah? Badan gede belum tentu sehat kok badan. Belum tentu sehat ya? Lah iya. Berarti kudu rajin olahraga. Kudu rajin olahraga, senam. Aerobik tuh kayak tadi tuh. Ya, aerobik. Iya. Saya juga alhamdulillah mah. Apa? Saya kemana aja lari. Oh, lari, senam, senam Oh, pagi. lari. Iya, senam pagi. Asal ada yang lagi utang saya lari. Itu udah tradisi. Atau ada yang nagih utang lari. Umat ya. Iya itu. Kan namanya nyamuk apa mah kalau misalkan di Nyamuk apa tadi? Aedes aegypti. Oh iya. Giginya Ya, pakai sedikit. Namanya nyamuk sugesti. Ngomongnya ribet. Emang gue ping-ping begini cakep banget. Nah, kompak dong. Kompak dong. Emang lu? Nah, gua mah akur sama musik lo badan. Nah, lu doang kagak akur. Gue kayak orang gila parung nih. Ya, lah. Orang bingung ngeliat ini orang apaan sih dandanan begini. Udah susah mah. Udah tuh, makanya sampah buangin. Sampah kita Jangan buangin. ditumpukin. Sampah. Ya, apa lagi? No, pot-pot tuh yang ada airnya lu buangin. Lah pot siapa mah? Kita mah kagak ada punya potnya. Pot kembang. Oh jadi dirapihin. Iya, biasa kan tuh menampung air ya. Oh jadi kalau yang jentik-jentik nyamuk, buang-buangin. Buang-buangin. Oh iya benar kalau Nah, gitu. iya, ntar itu kan nyamuk pada bertelur di sini. Padahal ini ngapalinnya 2 minggu nih. Ngajarin begini doang ngapalinnya 2 minggu. Gua mah kagak pakai diajarin. Kalau teman-teman yang di sini mah udah apa tuh abang, teteh ini udah apa? Nah, emang orang-orang iya. Gua kalau tadi mau baca begini, buat matanya mau mendelik, gua dah. Baca aja gua bingung. Kan rumah kamu ngapalin apaan ini takut ada yang lupa. Kira ditanya, anu nyamuk nyamuk ke gesti. Nggak ribet. Eh, Mak, Apa? ini aki-aki kemana sih, Mak? Saya takutnya kan kalau di depan di Nah, luar. udah aki-aki mah, dia mah begitu adanya di kebun mulu. Ini lagi musim hujan. Lah emang begitu, kadang kan banyak nyamuk di kebun. Kita kalau disuntik sama gesti itu nyamuk apa nyamuk? Si aja. Ternyamuk. Nah, bagalin nah. Coba tuh, Kan? garin aja. Tuh. Gua kata babanya kepikiran kagak ada gitu. Kagak nyala. Nyala. Bang, lu sini. Nih, anak nih ajarin. Ajarin nih, Bang. Baba saya nyuruh kawin ya, Bapak. Ini siapa yang nyuruh kawin? Eh, lagi wadon mana yang mau meluk? Wah. Wadon mana yang mau meluk? Eh. Lah emang apa? Neng, Nah, matanya buka. Buset, muka gua kayak muka Aliando. Ini kan ceritanya begini, Neng. Apa? Gua laki lu. Iya. Lu bini gua. Iya. Apa anaknya kayak gorila? Allah Akbar. Tahu nih, beranak ini juga bukan di beranakin ini mah. Ya, kenapa? Gua lepein. La ilaha illallah. Nah, itu bilang Orang beranak beneran. Bagaimana kalau kita nyanyi dulu? Nyanyi. Kita nyanyi. Jaga kebersihan. Oh iya tuh, ada lagunya kebersihan. Ada. Emang ada? Ada. Ya saya juga, saya udah bersih banget, Mak. Lah, Nih, itu udah bersih banget. ini habis. Siapa malah botak begitu? Penonton, dia kan anak gua, apa dia botak ini? Bukannya botak, Apaan? Rambutnya tumbuhnya ke dalam. Oh, tumbuhnya ke dalam. Kemarin naik motor kagak pakai helm. Terus? Jadi Buset, kena angin habis ke belakang semua. Rambutnya hilang. Tutup-tutup, ah, lu cemburu banget. Amit amit, Pak. Ayo, Neng, tarik. Ayo. Ayo. Asik. Nah, buat yang punya depan. Iya. Buat para pengunjung ya, ya, langkah bersama cegah DBD. Hey. Eh, siapa itu yang buang sampah sembarangan? Siapa itu? KPK tahu, ada larangan. Iya, ada larangannya. Eh, patuhilah deh sama peraturan. Jangan sampai kena hukuman. Wah, kagak boleh. Eh, jangan sampai kena hukuman. Emang kudu kita jaga, Mak. Emang Bener. kita bersihin rumah. Menjaga lebih baik daripada membebani. Pokoknya ada air. 3M plus. Ya, ya. Asik, nyamuk aja pada goyang, udah nyamuk. Jaga, jaga, jagalah. Asik. Jaga kebersihan. Jangan sampah mengganggu lingkungan. Jaga, jaga, jagalah. Jaga kebersihan. Jangan sampah mengganggu lingkungan. Lingkungan bersih jadinya bangga sehat. Lingkungan bersih jadinya hidup jadi nyaman. Asik. Kudu dijaga ya, Mak ya. Memang begitu kudu. Asik. Jaga, jaga, jagalah, jaga kebersihan. Jangan sampah mengganggu lingkungan. Jaga, jaga, jagalah, jaga kebersihan. Kudu dijaga, Mak. Jangan sampah mengganggu lingkungan. Lingkungan bersih jadinya Asik. kesehatan. Lingkungan bersih jadinya hidup jadi nyaman. Asik. Pokoknya langkah bersama yang benar cegah DBD plus. Nah, Makanya sampah kumpulin buang. iya, Mak, ntar kita rapiin. Iya, bakarin, sampahnya bakarin. Buset, makanan ludes. Alhamdulillah. Oh. Boy lu manggil Neng. Biar kan. Eh, panggil Neng, aku juga dulu perawan. Ini baik. Bini-bini gua apa jadi Gak tahu lah jadi ribet amat sih. Neng, agak cocok. Cocok kan? Nih, kalau cewek sama cowok, Hah? kalau perempuan sama laki nih, Hah? Biasanya manggil ayang beb, Ayang beb. Ya kan, papa mama, Iya. Mama, papa mami, Mama, mami. Ayah bunda. Kalau mam bapak mah cocoknya Apa? Panggilannya almarhum sama. Almarhumah cocok nih.